Hello bayarok, Shillong Teer Kokborok channel narong na lam sawo. Tini 7 tarik 8 Mas 2023 ni narong na 8 koটি tai normal koটি tai house tai ending narong na rinai 8 koটি tai house tai normal koटी narong na rinai video no narok पहिला ni simi paithak jora nai tongdi first to last narok skip khaya karani पहिला ni simi paithak jora di hingke nara ni kongno buchinai hingke narok boma ke thangnai narok ni saburum no success mannai narok success mannai 100% kenaro video no soya karui पहिला ni simi paithak jora nai tongdi channel no takphana narok talangui tongkha channel no subscribe khai hingke channel no subscribe khai di tai bell icon no click khai narok ready tai narok hamjakma tai chajakma tongkha hingke video no share khai ready tai video no share khai ani channel no tai kuchung kari ready nongni hamjakma tai chajakma bai si ani channel tai bo kuchung kanai hingke si ani channel tai bo narok bagai kaham kaham tei phaimannai hingke chung video no asuk yawi chung puila no thanglainai narok bagai nailainai puila house hingke puila narok bagai house sinai house tini salo narok bagai house wngkha de narok bagai tini house wngkha de narok thangoi mani chung thanaio bo success wngkha je narok no rimani 8 house tai 9 house aboni pore ending rimani narok no 7 tai 6 ending rimani 7 ending success wngkha chung 5 tarik 8 Mas 2023 o hingke narok amaike saborok no success nai tongna muchukha hingke narok channel no puila ni simi paithak jora channel no soya karui naiui tongdi hingke chung tabuk puila narok no rinai house hingke house ni narok tini thangui mannai house ni bisingo wngkha de 7 tai 0 ani formula o manjago hingke narok 7 tai 0 obono fix narok obono no play khai di tini salo narok play khai di 5 taka ba 10 taka khe je narok chukmani abo play khai di kintu house tai ending no narok taiya kade house tai ending no narok safarum thangui tongdi guti no narok thangya fano tongui mano guti hingke sapta waisa yaka waini ta waitham rok si success tongo aboni bagui house tai ending no narok ni bagui success wngmani besibak chance tongo aboni bagui narok house no taiya khadi house no saborom no thangui tongdi narok hingke tai video no paya karui skip khaya karonai puila ni simi paithak jora nai tongnai nog no ang oro rikha 7 tai 0 house hingke 7 tai 0 house nog no rikha house ni bisingo hingke tabuk norok no rinai tabuk ending hingke norok no ang saborom no 2ta house 2ta ending norok no rui tongo hingke norok 2ta house 2ta ending delete no thang tongdi norok যদি house ending norok thangya hingke norok success ma yangnai aboni bagui house tai ending no norok taiya khadi house tai ending no norok saborom thangna nangnai hingke tini ni ending wngkha de norok bagui 5 tai 9 5 ending tai 9 ending norok bagui tini target o tongo aboni bagui abono fix ni ani thani norok no fix ni siyo 100% hingke norok abono bo norok play khlai di house tai ending no norok miss takhai di saborom no tai guti no norok miss khai pano house tai ending no miss takhai di hingke norok house tai ending no miss khaika hingke norok loss wangnai aboni bagui norok house tai ending no miss khaya karui norok saborom no play khai di hingke house tai ending norok no rikha tabuk rinai norok no normal guti ni bisingo norok no rinai je only 10 guti 10 ta normal guti rinai norok chajakhai play khai di chajakhai play khai video takphano paiyakhai norok skip takhai di video no skip khaika hingke norok buchiyangnai hingke norok video no skip khaya karone puila ni simi paithak jora naina bagui norok no ang koyo hingke tini ni normal guti wngkha norok 57 75 47 16 তারপরে 02 98 91 36 তারপরে repeat number 07 কিন্তু 07 thungnani important tongo tomani hingke norok 07 rimani karon hingke
Tini 7 tarik ni bagui 7 kongnani chance tongo ba repeat number kongnani chance tongo aboni bagui norok 07 kaisa rika hingke norok 07 tongya fano kokore house tongnai rok 0 house ni rijak 07 faika house ko manani chance tongo 8 jon norok kuti tongka hingke bo double manani chance tongo hingke norok oro norok 10 ta guti rika normal gutia 10 ta guti norok play khlai di hingke success mangani hinui kaka o aboni pore norok no rinai hit guti tongnai rok ni bagui tini 10 ta khai no play khlai di hit guti fix tongnai norok video no skip khaya karone hit guti norok tongnai hit guti o 84 64 14 তারপরে 87 67 17 hingke obono fix 100% norok bagui tini obo norok 100% norok no rika hingke norok obono fix norok obono play khai di 10 taika khai fano play khai di hingke norok success mano hinui kaka o hingke video no asok tini bagui asok no norok jodi video no naipaimani last o norok video no please norok bai asok no share khai di tai channel o kotal ongoi tongo hingke subscribe tongdi jodi unsubscribe khai tangka hingke norok loss ongnai loss ongka hingke ulo comment kai tasadi thungjaglia hingke bepak guti no play khai di norok jate norok nangfano profit ongma jar khai no norok play khai hingke tini bagui norok no hambai asuk.